Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka pa 11 Oktoba 2025. Ndipo mawu athu a msiku la lero akutiphunzitsa kuti odala ndi anthu amene amamva mawu a Mulungu pa moyo wathu wa siku ndi siku nkumawagwiritsa ntchito. Mawu oyamba msiku la lero akuchokera m'buku la Yoweli mutu 4 ndime yake ya 12 kulekezera 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Richard Sawoda, a Malawi Catholic Community in South Africa, kuchokera ku St. Augustine Catholic Church, Germiston, mu Diocese ya Johannesburg. Mnyimbo ya Salimu ya msiku la lero tikumva kunena kuti inu ndi anthu achauta, kondwerani mwa Iye. Ndipo mawu a uthenga wabwino wa msiku la lero ndi monga adalembera Luka Woyera mutu 11 ndime ya 27 kulekezera 28. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Deacon Alfred Semani Banda, kuchokera ku The Immaculate Heart of Mary, Namandanje Parish, mu Diocese ya Mangochi. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yoweli. Chauta akuti, anthu a mitundu yonse akonzeke ndipo abwere ku chigwa cha Yehosafati, pakuti kumeneko ndidzaweruza anthu a mitundu yonse ochokera kumbali zonse. Samulani chikwakwa chodulira tirigu, pakuti mbewu zachakale kudikira kholola. Bwerani, zapondeni mpesa, poti mopondera mpesa mwadzaza, ndipo mbiya zikusefukira. Chonchonso zolakwa za mitundu ina ya anthu zachuluka zedi. Makamu ndi makamu a anthu ali mchigwa cha chiweruzo. Ndithu tsiku la chauta layandikira mchigwa cha chiweruzo. Dzuwa ndi mwezi zada, ndipo nyenyezi zaleka kuwala. Chauta akukhuluma ku Ziyoni, mawu ake amveka ngati bingu kuchokera ku Yerusalemu, ndipo thambo ndi dziko lapansi zikugwedezeka. Koma chauta ndiye pothawirapo anthu ake, ndiye linga lotetezera a ku Israeli. Motero mudzadziwa kuti ndine chauta, Mulungu wanu, amene ndimakhala ku Ziyoni, ku phiri langa loyera. Yerusalemu adzakhala woyera, ndipo alendo sadzanthiranso nkhondo. Nthawi imeneyo ikadzafika, mapiri adzakhetsa vinyo watsopano, ndipo ku zitunda kudzayenderera mkaka. Mitsinje yonse ya ku Yuda idzazaza ndi madzi. Kasupe adzatumphuka ku nyumba ya chauta ndi kuthirira chigwa cha Sitimu, koma Igupto adzasanduka chipululu, ndipo Edomu adzakhala bwinja lopanda anthu chifukwa cha nkhondo imene adathira pa anthu a ku Yuda, ndiponso chifukwa cha kukhetsa magazi a anthu osalakwa ku dziko lawo. Koma ku Yudako kudzakhala anthu mpaka muyaya, ndipo ku Yerusalemu sikudzatha anthu pa mibado yonse. Ndidzalimpsira magazi a ophedwawo, sindidzalekerera tchimo la olakwawo. Ine chauta ndimakhala ku Ziyoni. Mawu a chauta. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka. Pa nthawi yomweyo Yesu ankalankhula zimenezi. Mayi wina pakati pa anthu ambiri aja adakweza mawu namuwuza kuti, ngodala mayi amene adakubalani nkukuyamwisani. Koma Yesu adati, iyayi, odala ndi anthu amene amamva mawu a Mulungu nawagwiritsa ntchito. Mthenga wa Ambuye.
Abale okondeka mwa Ambuye, lero tanena kuti ndi Loweruka pa 11 Oktoba 2025, ndipo mawu amene akutisogolera kwambiri msiku la lero akunena kuti odala ndi anthu amene amamva mawu a Mulungu nawagwiritsa ntchito pa moyo wawo wa siku ndi siku. Odala ndi anthu amene amamva mawu a Mulungu namawagwiritsa ntchito pa moyo wawo wa siku ndi siku. Choncho mawu a msiku la lero akufuna kutithandiza inu ndine kusinkhasinkha kuna kuti kodi ife tikamva mawu a Mulungu pa moyo wathu wa siku ndi siku, kodi timawagwiritsa ntchito, kodi timawagwiritsa ntchito moyenera? Moyo wathu wa masiku ano mene ulili, moyo mene ulili pakali pano kuti munthu athandizike, tiona unena kuti zikusowekera unena kuti munthu ameneyu akhale kuti akuziwana kwambiri ndi anthu amene ali adindo m'magawo osiyanasiyana a moyo uno. Akuyenera kukhala munthu amene ali connected. Muchilankhulo cha makono ano titha kunena kuti munthu kuti uthandizike zikusowekera kwambiri ma connections. Mwachisanzo titha kuona kunena kuti pano pamene sikulu zasekuliridwa, ena mwana wawo ku sikulu imene ali kuti aphunzire kumene kuja, kuti apeze malo a sikulu amene iye akukhala akuphunzira padakali pano, zinatengera kunena kuti makolo ake anali connected, anadalira ma connections kuti mwana wawo apeze malo a sikulu. Tionanso kunena kuti ena ntchito imene tikugwira padakali pano, ntchito imene ija kuti tifike pamene ife tili tinadalira ma connections. Enanso kuchipatala kumene tikapita kuti tikapeze thandizo zimativuta kuti tiyime pamzere kudikirira chithandizo. Timangopita basi direct kusogolo kapena kupita mkati, chifukwa chena kuti ife tili connected ndi anthu amene akugwira ntchito pa chipatala paja. Ku banki kumene tikapita tiona kunena kuti pali kagulu kena ka anthu kamene kumakhala kuwavuta kunena kuti angathe kuyima nawo pamzere, chifukwa chonena kuti waja ali connected ndi ogwira ntchito mu banki muja, muona kunena kuti amathandizidwa mosavuta. Madriver amene pamsewu muona kunena kuti galimoto limene limayenera kunyamula anthu 5 limatha kunyamula anthu 11, akukadusa pamsewu pali apolisi, kuwadusa pamene paja azangoizungulira galimoto ija kenaka ndikuwapasa msewu kuti azipita. Iwo aja ali connected, akudalira ma connections. Koma amene alibe ma connections muona kunena kuti sangaduse pamsewu pamenepo. Koma amene ali ndi ma connections, galimoto lonyamula anthu 5 ngakhale litatenga anthu 10 11 amatha kudusa pamsewu. Muona kunena kuti moyo wa masiku ano tili mmoyo wa ma connections. Ngakhale kumpingo kumene kuti ena athandizike amabwera ndi njira tina tofuna kuti akhale connected, kuti athandizidwe mosavuta. Tili mu moyo wa ma connections. Ndipo amene alibe ma connections amenewa, amene sali connected, amene saziwana ndi amene ali adindo m'magawo osiyanasiyana moyo uno, zimakhala zowavuta kuti zinthu zawo ziwayendere. Ndipo anthu aja amene tunena kuti ali connected, ali ndi ma connections, akuziwana kwambiri ndi anthu amene ali adindo m'magawo osiyanasiyana, inu ndine tikamawaona anthu amene aja timanena kuti ndi anthu odala. Ndipo awa amene saziwana ndi anthu amene ali adindo m'magawo osiyanasiyana tikamawaona timati si anthu odala. Koma Ambuye Yesu Khristu mmawu wa msiku la lero akulongosola zosiyana ndi kudala mmene ife timaganizira. Mmawu wa lero tikumva za kudala kwenikweni. Mu uthenga wabwino wa msiku la lero tikumva kuti anthu ena akuyamikira Ambuye Yesu Khristu, akunena akuyamikira amayi Mariya kuti ndilodala bere limene inu Ambuye Yesu mudayamwa, ndiwodala mayi amene adakubalani ndi kukuyamwisani. Kuganiza kwa anthu kunali kumene Ambuye Yesu Khristu akuyankha mosiyana kuti ayi, lodala kapena odala si mayi amene anandibala kapena si bere limene ndayamwa, ayi, koma odala ndiye amene amamva mawu a Mulungu nawagwiritsa ntchito pa moyo wake wa siku ndi siku. Pakumva amene Ambuye Yesu Khristu akuyankhira, mwina titha kuganiza kunena kuti Ambuye Yesu Khristu amawakana amayi awo kuti si odala, ayi, koma titha kuona kunena kuti Ambuye Yesu Khristu ndi anali woyambirira kwambiri kuvomereza kusimikiza kunena kuti amayi awo anali mayi odala, chifukwa anali mayi amene amamva mawu a Mulungu, amamva zimene Ambuye Yesu Khristu ankaphunzitsa, ndipo anali woyambirira kuchita zimene Ambuye Yesu Khristu ankafuna kuti amayi awo azichita. Ndi chifukwa chake Ambuye Yesu Khristu akunena kuti ndi wodala amene amamva mawu a Mulungu nkumawagwiritsa ntchito pa moyo wake wa siku ndi siku.
lero tisinkhesinkhe msiku la lero kuti kodi pa moyo wathu wa siku ndi siku tikamva mawu a Mulungu timawasunga ndi kuwagwiritsa ntchito. Tikamva mawu a Mulungu timawasunga ndi kuwagwiritsa ntchito moyo wathu wa siku ndi siku. Amayi Mariya anali mayi wodala chifukwa adasunga bwino mawu a Ambuye Yesu. Adali kusinkhasinkha mawu a Mulungu pa moyo wawo wa siku ndi siku. Adali kusinkhasinkha mawu ndi maphunzitso a Ambuye Yesu Khristu pa moyo wawo wa siku ndi siku. Ndipo adali kuyesesa kukhala molingana ndi zimene Ambuye Yesu Khristu ankaphunzitsa. Choncho titakuona kunena kuti munthu apeze chipulumutso, kulibe chipulumutso cha ma connections. Kumwamba kulibe zoti ine ndimayimba kwaya, ayi. Kumwamba kulibe zoti ine ndi wamsembe, ayi. Kumwamba kulibe zoti ine ndi sisteri, ayi. Kumwamba kulibe zoti ine ndi dikoni, ayi. Kumwamba kulibe zoti ndine brother, ayi. Kumwamba kulibe zoti ndine Mkhristu, ayi. Koma kodi pa moyo wathu wa siku ndi siku timasatira, timamva mawu a Mulungu ndi kusatira zimene mawu a Mulungu akufuna. Zonsezi zimaudindo amene tili mu mpingo ndiwoti atithandizireni ndine kusatira ndi kuchita zimene Mulungu amafuna pa moyo wathu wa siku ndi siku. Kulibe kuti chifukwa kuti timazitchula maudindo onsewa ndiye kuti ndife oyenera kulowa mu ufumu wa Mulungu, ayi. Koma kuti timachita zimene mawu a Mulungu amafuna. Chifukwa timatchulidwa maudindo onsewa, koma mwa ife nthawi zina mumapeza kuti mwazaza ndi nkhwizi. Nthawi zina mwa ife mumapezeka kunena kuti ndife anthu owuma mtima. Nthawi zina mwa ife mumapezeka kuti ndife anthu amaboza. Nthawi zina mwa ife mumapezeka kuti ndife anthu adama. Nthawi zina mwa ife mumapezeka kuti ndife anthu amsanje. Nthawi zina mwa ife mumapezeka kuti ndife anthu osafunira anzathu zabwino. Ndipo nthawi zina mwa ife mumapezeka kuti ndife anthu akuba, ochita zoyipa zosiyanasiyana. Koma timazitchula mayina onsewa abwino mu mpingo wathu. Msiku la lero akutikumbutsa Ambuye Yesu Khristu kuti wodala ndi amene amamva mawu a Mulungu namawagwiritsa ntchito pa moyo wawo wa siku ndi siku. Kulibe chipulumutso cha ma connections, kulibe chipulumutso cha ma connections kumwamba. M'bale wake weniweni wa Ambuye Yesu Khristu ndi amene amamva ndi kumasatira mawu a Mulungu pa moyo wake wa siku ndi siku. Choncho tiyeni msiku la lero tiwapempha Ambuye Yesu Khristu kuti atithandize kuti tisatope kuchita zabwino pa moyo wathu wa siku ndi siku. Ndipo atithandize kuti tikamva mawu a Mulungu tizikhala nthawi zonse wokonzeka kuwagwiritsa ntchito. Atithandize nthawi zonse kukhala anthu okonzeka kukhala mmoyo olingana ndi maphunzitso ake a Ambuye Yesu Khristu. Atithandize kukhala mmoyo olingana ndi chifuniro cha Mulungu. Ambuye Yesu Khristu tidalira inu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.